Hais tias tau npua teb no lauj. Khiav mus saib yog dab tsi. Xyov mos lwj los dab tsi lawm tam sim no. Mus saib saib yog dab tsi. Tseem chob kuv taub hau thiab na lawm. Tsis tau, tsis tau tam sim no. Npua teb, npua teb, npua teb. Tus twg yog tus tua? Koj ntag los? Pes tsawg phom los tuaj pes tsawg phom? Tib phom xwb los? Tus no na, tus tua na. Nres saib zoo luaj cas. Tus no tus tua na. Sab ko, cov kwv tij neej tsa nyob rau sab 52 nram nej, yog leej twg ho nyiam plob zoov no ces tuaj ntsib kuv na, kuv mam pha nej tuaj mus yos. Koj lub npe hu yam? Kuv lub npe hu Mus Pha no. Mus Pha no. Tus no yog tus. Koj los qhov twg los na? Tam sim no wb tab tom txhom. Wb txhom tau lawm. Tsis yog nws qaug cawv neb txhom los, los qaug dej na. Cab cab ne. Niag lam yog. Keej tshaj plaws na, cov Mus Pha nyob Moos Moj na. Lawv nyuam qhuav mus tau 20 nas this xwb tus no. 20 nas this xwb tau tua na tus no. Hais ntawd na. Ceev tiag tiag yog thaum khiav na, muab qes dawb paug. Hluas nkauj los ces hluas nkauj mos, noj qes rau noj qes npua teb. Phais las nej cov phais phais las. Noj qes npua teb la. Cov hluas nkauj ces noj qes npua teb ces yog qhov no na. Cov 15 xyoo na. 15 xyoo na, qhov no lawv hais na. Cov tsis tau pom noj. Na, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb tuaj yos hav zoov hav tsuag. Peb tuaj yos nyob rau tej toj roob hauv pes zoo li ntawm no. Muaj kwj ha na, dej loj ntses los kuj coob kawg nkaus thiab. Yog nej leej twg txaus siab los yog leej twg xav yos hav zoov hav tsuag, tuaj yos hav zoov hav tsuag rau thaj tsam ntawm no los yog teb chaws ntawm no, tus dej ntawm no hu ua dej, tus dej ntawm no hu li cas no? Naj Keem los? Tus dej ntawm no hu ua dej Naj Keem no na, nyob rau sab teb chaws Moos Moj na tus dej no na. Tam sim no cov nqaij no peb muab ua tau siav lawm, sawv daws kuj los noj nqaij npua teb xws li ntawm no na. Lawv yeej tsis noj mov li na, lawv noj nqaij nkaus xwb na. Lawv hais tias tuaj noj nqaij lawm ces yuav tsum yog noj nqaij xub xub xwb, tsis noj mov li no na. Tus liab qab tom no ces nws tsis noj mov li na, noj nqaij xub xub xwb na. Tus twg nqa mov los ze nws ces tsis tau li na. Peb tuaj yos hav zoov hav tsuag peb lom zem kawg nkaus li thiab na. Peb tuaj 10 leej na no. Hmo no tej zaum peb yuav pw rau thaj chaw ntawm no. Yog nej leej twg xav noj tsiaj hav zoov los yog noj nqaij hav zoov, tuaj peb mam li coj nej tuaj ncig, tuaj tua thiab. Tej no yog coj raws li peb poj yawm txwv txoob los yog tej niam tej txiv puag thaum ub nyob rau pem toj siab, es coj peb tuaj mus ncig hav zoov hav tsuag zoo xws li ntawm no. Yog nej leej twg xav ncig los peb coj nej mus ncig na. Thaj tsam ntawm no kuj tseem muaj tsiaj thiab muaj liab cua coob heev. Sab ntawm no yog ib sab pob tsuas siab heev na sab no. Qhov nej pom raws li ntawm no yog peb tuaj txhom ntses ua si na qhov no. Ntses coob kawg nkaus na ntses na. Tus no yog Mus Pha khaws ntses thiab Mus Pha tua npua teb thiab. Yog nej leej twg txaus siab thiab leej twg xav saib, xav pom tej thaj tsam chaw zoo li tej chaw ntawm no, nej tuaj peb mam li kom tus kwv tij los yog tus tij laug ntawm no coj peb tuaj na. Tus tij laug siab siab ntawm no yog nrog peb tuaj lav 52 tuaj, ho ob tug ntawm no yog nyob rau ntawm lub zos hu ua Kheem Vias Mees Moj. Tus dej no yog ib tug dej Nab Coim, yog ib tug dej muaj ntses heev na ntawm no. Nkawd nyuam qhuav txhom deb li 10 tawm daj qhov no xwb twb laib txog li ntawm ib lus los yog ib lus tawm lawm na qhov no na. Ntses mas coob tiag tiag li na, tus kwj dej no na. Muaj pas xoom thiab muaj ntses liab tav, ntses keem, ntses lo zeb ntau kawg kiag na tus dej no. Peb tuaj rau ntawm qhov chaw txhom ntses ntawm no yog peb tuaj yuav luag ib tav su los yog ib hnub kiag na qhov no na. Rau qhov tias peb kev tuaj kev so los yog kev tuaj kev txhom ntses taug kev tuaj yog peb tuaj ib hnub nkaus thiaj tuaj txog rau thaj tsam ntawm no. Ib thaj tsam muaj hav zoov loj thiab muaj liab muaj cuam, muaj npua teb muaj mos lwj. Yog nej leej twg txaus siab xav pom xav ncig raws npua teb raws kauv, npaj siab los kuv mam li coj nej tuaj ncig rau thaj tsam ntawm no na. Hais tias hnub thib ob na, ob tug no, hmo peb tua tau tus, hnub no ib tug thiab ob tug thiab peb tug, plaub tug tsib tug na hnub no na, ib npag tua plaub tug na hnub no na. Ntshe yuav laj muab cov nqaij no ua kom qhuav lauj, tij lauj. Tos lawv hais tias tuaj teb chaws no seb leej twg yuav kam ua tus leeb no yog tiag tiag lawm. Ob tug no los yeej tsis pub seem li thiab. Cov aub no yog nej Hmoob 52 nej nyiam tuaj yuav ib tug 100 dollar xwb na cov no. Lawv yuav 200 los tab sis mas lawv tua tau npua teb ntau rau hauv lawv xav muab tso tawm. Hnub no nej saib mos ntsuab ntag qe cov nam no tas thiab. Lub tsuas ntxaij ntawm no ces puv tas li nej pom na. Ces tam sim no ces tab tom ua ib lub rau pem no. Lub pem no ces twb ua los no. Moos moj no mas tsis tau dig na kwv tij. Tuaj moos moj, tuaj yog leej twg tuaj moos moj ces tsis tu siab li. Cov no ces yog cov niag los thab thab ntawm chaw pw tua xwb cov no. Tuaj yos hav zoov teb chaws Moos Moj ces nqaij ces cuag no xwb na kwv tij neej tsa na. Npua teb no. Npua teb los npaum. Ntses los npaum na. Ntses los npaum. Noj tsis paub tas li, ntau heev. Qhov no los tseem ib tsoom ntxaij nqaij thiab na no. Yog no mus raws npua sab heev pw no. Tu siab qhov tsis muaj luam yeeb haus. Qhov ncauj to tas na tus aub, pom. Tsis ci tus me nyuam npua ntawm koj los? Npua ci, ces mam ci tus neb na. Ntses mas ntau tshaj plaws, cov ntses ntshe ze thaj tsam li 20 los na. 20 los.